مرحبا بكم في un nouveau cours ديال l'organisation pour les deuxième années sciences économiques et gestion comptable. دائما حنا في la partie stratégie et croissance et plus exactement في le chapitre نتاع les orientations stratégiques. الموضوع ديالنا اليوم هي l'impartition. شنو هي l'impartition؟ l'impartition هو أي عقد يمكن يربط ما بين deux entreprises. عقد شراكة أو تعاون. الوغ بموجب هذا العقد شنو يمكننا نديرو؟ الوغ مثلا تلاحظوا أن الأغلبية ديال لي زونتربريز اكطويلمون ولاو تيعطيو هاد أعمال ديال النظافة لأون أوتر انتربريز اللي تكون سبيسياليزي في هاد لو دومين. علاش؟ باش أولا يتكونسونطراو على لاكتيفيتي ديالهم برينسيبال ويمكن هاد العملية طيح عليهم أرخص. Donc, c'est un exemple ديال شراكة ما بين deux entreprises. Alors, شنو هي l'impartition? L'impartition, elle est appelée aussi externalisation. تنعطيو واحد la fonction ديالنا لداخل une entreprise على برا. داكشي علاش تنسميوها externalisation. Elle consiste à développer des relations entre les entreprises sous forme de partenariat collaboration. شراكة وتعاون، ولكن ركز معايا، شراكة وتعاون وكل واحد فينا تتبقى عنده الاستقلالية القانونية. انت ما تدخليش في المسائل ديالي وانا ما تندخلش في المسائل ديالك، تنديروا واحد العقد وتلتزموا به. الوغ هذا العقد ديالاش il s'agit de confier تنعطي une partie des activités d'une entreprise à un prestataire spécialisé dans un domaine particulier بحال القضية ديال une société مختصة في النظافة. Alors دابا هاد l'impartition elle peut prendre plusieurs formes وكل forme غادي نبداوها بان exemple ونطلب منك انك tu retiens l'exemple باش تعقل على la forme de l'impartition. اول exemple اللي غنبداو به ولا اول forme d'impartition اللي غنبداو بها هي la franchise. وهنا قلي على ماكدونالد. شنو هي la franchise؟ هي ان une société par exemple في المغرب دارت عقد مع ماكدونالد aux États-Unis. بموجب هذا العقد كيسكيل فا غادي تروج وغادي تسوق غادي تسوق واحد العلامه، واحد لو نو اللي كلشي تعرفوا اللي هو ماكدونالد. En contrepartie, bien sûr, غادي تدفع une redevance ou là un loyer لديك لا سوسيتي وغتستافد من واحد الدعم لا من ناحيه ديال التسويق لا من ناحيه ديال الترويج لو برودوي من ناحيه التدبير بيان سور الموارد البشريه وكذلك حتى من ناحيه الانتاج. Donc la franchise c'est un contrat par lequel une entreprise concède تعطي à une autre entreprise indépendante مستقله contre redevance بمقابل واحد le loyer, le droit de se présenter sous sa marque ou sa raison sociale. Ok? هذه هي la franchise. Deuxième forme d'impartition, c'est ce qu'on appelle la sous-traitance. فاش نتكلموا على وغادي نبداو عاوتاني ليكزامبل ديال غنبداو الشرح ديالنا بان اكزامبل وغناخذ لا سوسيتي يازاكي. يازاكي شركه في المغرب، الخدمه ديالها هي انها تدير دي كابلاج، ولكن شكون اللي تعطيها لوردر دير الكابلاج؟ سو سون دي فابريكون دافيون à l'étranger مثلا ايربوس. شنو هي لا سو-traitance؟ l'entrepreuse donneuse d'ordre بحال ايربوس sous-traite à d'autres entreprises sous-traitantes بحال يازاكي une partie des étapes de la fabrication ou production de services اللي حنا عندنا الكابلاج. Alors, troisième forme d'impartition, c'est la concession. فاش نتكلم على la concession نعطيو exemple هي مثلا l'exemple ديال لي فواتور. ناخذ مثلا اوطول تتلاحظ معايا ان اوطول في اي مدينه هنا في المغرب مشيتي تتلقاها تتسوق لي برودوي دي فواتور ديال اما اوبل ميتسوبيشي نيسان اي فورد. Ça veut dire que عندها l'exclusivité، عندها الانفرادية في تسويق هاد لي فواتور. وكذلك في لي ميزون مرسيدس تتلاحظ معايا ان في لا ميزون مرسيدس غادي تلقى كو لي فواتور مرسيدس ولا سوسيتي مرسيدس ما عندهاش الحق تبيع لشي واحد اخر من غير لا ميزون مرسيدس. داكشي علاش لا كونسيسيون implique la réservation de produits d'un fournisseur à un commerçant.
L'entreprise ou le commerçant s'engage dans ce partenariat économique à s'approvisionner exclusivement chez ce fournisseur. أنا ما تنبيع إلا les produits Mercedes إلا les voitures Mercedes وأنت ما يمكن لك ما تزود حتى شي واحد إلا أنا les voitures Mercedes. Donc عقل على les voitures pour la concession. Troisième, quatrième forme d'impartition, c'est la cession de licence. وكذلك نبداو بالexemple هي كوكاكولا. هنا في المغرب شركة كوكاكولا شكون اللي عطاها الحق انها تصنع دي برودوي ديال كوكاكولا؟ شرات اون ليسونس، شرات اون ليسونس دو برودكسيون. اي دونك هاد لا ليسونس هي اللي عطاتها الحق انها تنتج وتسوق لي برودوي ديال كوكاكولا. دونك شنو هي une cession de licence? La cession de licence consiste à accorder à une entreprise locale le droit de fabriquer et de vendre des produits dont l'entreprise cédante, liée à Coca-Cola, la société mère, détient, le brevet, la marque ou le know-how, le savoir-faire. Donc ça dépend au final. Donc il y a la cession de licence. Cinquième forme d'impartition, il y a le GIE. وهنا غنعطيو عاوتاني exemple. Alors l'exemple زيوت الشياط ماموغادور. شنو هي زيوت الشياط ماموغادور؟ Alors لاحظ معايا عندي مثلا سي با ان اكزومبل كونكري. عندي 4 ديال لي زونتربريز خدامين في مجال التجميل. هاد لي زونتربريز كلهم محتاجين الزيوت في المنتوجات ديالهم. فعوض ما كل وحده فيهم تبقى تشري الزيوت من بلاصه مختلفه خلقوا واحد لا فورم جوريديك اللي تنسميوها GIE اللي ما هي شركه ما هي جمعيه ما بين وبين ولكن عندها واحد الطابع قانوني. الوغ هاد لا سوسيتي ماشي لا سوسيتي هاد GIE مكلف بصناعه الزيوت وهذوك الزيوت غادي يستافدوا منهم دوك 4 ديال لي زونتربريز. شنو هو الهدف؟ اننا نهبطوا تكلفه الانتاج، اننا نديروا المواصفات والجوده اللي بغينا ويمكن كاع دوك الزيوت نفيدوا بهم وحدين اخرين. دونك هذا هو GIE. الوغ شنو هو GIE؟ GIE, c'est une forme intermédiaire entre l'association et la société, même le jum'iyya ou sharika. Il peut avoir un but non lucratif, mais dans la plupart des cas, il permet de faire réaliser des bénéfices pour les entreprises qui constituent ce GIE. Voilà pour GIE. Dernière forme d'impartition, c'est ce qu'on appelle la filiale commune ou joint venture. ودائما un exemple من la réalité ديال المغرب. Alors هذا خديته من واحد l'article في le journal. L'entreprise canadienne Mania et la société française Altran viennent d'annoncer la création d'une joint venture au Maroc. Donc deux sociétés étrangères, d'accord, خلقوا une filiale commune ou là une joint venture au Maroc. Cette entité qui sera baptisée MG2, Smita MG2, sera détenue 50-50. Ah, il y a la joint venture. أنا عندي 50% وأنت عندك 50%. Et aura son siège à Casablanca. Elle sera spécialisée dans l'ingénierie automobile. لاحظوا معايا هاد لي دو سوسيتي اللي مشيتو تقلبوا عليهم غتلقاوهم تيخدموا في المجال ديال لوطوموبيل. اوكي وهاد لا سوسيتي MG2 غتصنع لهم شي حوايج اللي غيستافدوا منها هما بجوج. اوكي دونك هادي هي جوان فونتور ولا filiale commune. Donc شنو هي une société une joint venture? Une joint venture désigne une entreprise fondée sur la coopération تعاون d'au moins 2 entreprises indépendantes. Toujours كاينه الاستقلاليه. Voilà mes amis, هادشي اللي كاين في l'impartition. شنو هما les avantages? Les avantages bénéficier des effets de synergie. دائما l'effet de synergie الحاجه اللي يمكن تعاون فيها مع واحد اخر راه يمكن طيح عليك رخص ويمكن لك تكون فيها رابح كون ديرها بوحدك. هذا هو effet de synergie. stimule la flexibilité تنوليو بلو فيكسيبل المرونه تتكون اكثر. réduction des coûts راكم شفتوها دائما لو بوت هي la réduction des coûts et mettre en place des actions communes. Alors les limites bien sûr اي حاجه عندها لي ليميت ديالها هي اننا تنوليو مع داك لو بارتنير الشريك ديالنا تتولي une relation de dépendance d'accord et donc الا تخلى علينا ولا شي حاجه يمكن يوقع لنا مشكل. كذلك اللي خصنا نعرفوا ان هذا الشريك اللي تنتعاملوا معاه الا وقع له شي مشكل راه سي سور كو حتى حنا غادي نكونوا متضررين. Voilà pour les avantages et limites. C'est la fin mes amis. La prochaine vidéo ça va être sur la 4e orientation
استراتيجيك اللي هي l'intégration. معكم الأستاذة والكوتش ديالكم وداد الغراس. تهلاو في راسكم. Très vite pour une prochaine vidéo. Bye.